Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ Cái lạ quái với lông. Đó, quái mình bên phá thôi. Mình sẽ leo. Thế là lồng xong rồi à? Xuống địa ngục xong rồi à? Vâng. Tín tủ sư, gung tê pháp kê hó lăng lăng, ba binh lăng lăng hó păng lăng ăn thơ lăng. Mưa gung thê độc trong lăng đâm ăn. Sư khắt gung sư sang, mưa pít tủ sư tê tê. Song mư ốc tăng lăng mư ốc, kinh đốc đốc cả thứ ai. Ya, có được. Cái hình bà con đấy. Cái hình bà con đấy. Này. Bố cứ làm sắc cháu đấy con đi. Xoay tinh chiếng lông thắng ngăn tên kiều. Ê, khách nó đi. Con lần từ đi, chẳng ban tiền. Tha văn chính kiến ngô văn chính linh. Chiếu kiêu tông căng tha cai pai căm tu háng. Ngôi kin háng khổ háng lừa háng cưa háng cắp. Ngôi co háng về là đư nấy yang. Chính nhi phiêu cà đư căm tha cai. Chính nhi pai cà đư căm tu háng. Nà ngư tu nấy là. Ngư là. Phiêu nấy tây yang. Tô mê ó răng mì bang căng lơ gang. Chữ là tông bình, bình tông tướng phiêu. Chữ tê. Tông chính là tê. Mư nây ghi là. Lông chán, chông chán khao, chông khao sắc chữ. Chữ là câu đĩa, lông mưa bà đĩa chai là mưa quá. Đi lâu câu đi hồng ngàn. Cứ đi phá đông keo, cứ phá đông đâu thơ, cứ đi. Lúc tê mẹ đàn lùa tê công những cái ma tê lùng như đào khao như góc. Lùng như hai là chim há là. Chứ cứ mưa là. Chứ cứ ca là. Mẹ đàn lùa công những tê sửa như khao. Mẹ đàn tê khắt. Phiêu lăng tua là phiêu cung căng uy là lùng vào. Nhất mai là lùng vào, kinh thế lùng chấm mà lùng, lùng mà lùng, chấm đại cung. Ta la tụ sư, mưa điệp pháp kỳ, sư. Năng ngư tô ôn lô á, tụ tê đúc tê, lăn vua tê cổng bình cái mà. Chư la tê la ngôn. Chư la, chư la khao chư bóc, chư hải mà. Mưa cả là tê kỷ lục làn của họ. lắt đang, chắng thiêu lắt đang. Dao pay la, sư pay mương, sư pay bản, dốc mai thiêu. Sư la, tê nó lông, tê lông. Thiêu la, la lông đường, lông bản. Đường thiêu chúng con vô ta, tổ sư đang năm tòng có công. Tổ sư la đang đang hậu bằng đang thắng. Tổ sư la đang tê. Mưa la tê đi tê mưa sưa la. Ba tổ sư đang đang chúng con vô ta, lông lông không phạt tha khai. Không phạt tu hăng. Chư la gơ̆ muối chêm chưk muối đe na, chêm chạ muối đe na. Muối kơ nơ̆ng pên tổ sư đi pháp kỳ đi sưa. Mi liệt say căn sa, mi hoa say căn sinh. Cốc sổ thành nam. Ca hăng về nơi yam. Ching la phiêu kơ nơ căm khả, khai pai kơ nơ căm khả. Nơ ngơ mê bùa lô cúng. Mưng đang căng nơ ngơ khai má bơ tê. Ít đồng nói sư bác kê, sư ho đang đang. Kơ tê u mi kơ tê ngơi khăm. Bi ma tê khả chếp ya, khớp ya. Mưng tê bê koi thi mua thi ma ngang. Tê ca la ngoi đê văn cướp cướp văn đê. Ca ngoi tê la, pơ cô tín lăng, pơ cô tín dầu. Pơ cô la tín cú ê, pơ cô tín lăng. Ngư lê ngư tê. Cưa pha la ngư la ngam. Tê u cắp pha mi tê la. Khong mư tê ốc tăng la. U mê la ngư la, tê pha la. Mộc tắc tê đê kinh, kinh tắc tê mư sửa sang. Thiêu lăng thua ta thiêu cung căng la nung. Kên đai sắp kên đai lô, la kên sa sắp kên sa lô. Soi chư chứa lông kên kên sa lô. Cái gì chứ nghe hả? Kên thiêu lắt đang, đang lắt thiêu lăng. Thiêu tu sư mưa đĩa cóc kí mưa sưa mưa tu thê đa lông. Mưa lông lăng tâm an. Mưa hết, mưa thiêu. Lập kỳ an la, từ tây, mưa thiêu hết. Lập kỳ an la, từ tây, mưa tu trong này. Kỳ an. Khảo sát, từ tây, tao 15 ngày. Từng sang 15 đai ngào, từng cả. Liêu chúng con chúng ta, tắc kỳ mưa sưa. Tê liêu cũng ăn. Việc xây căn sa nua xây căn chính. Cốc so thành năm ơi, nây đi tây à. Chính cái đứa ra bên Bắc Kinh á. Bắc Kinh thì không phải phản nàn, khăn nên là bổ nè. Ta mà trông được cái lân dân trưởng nè. Lân trưởng lân hoa nè, nè cả. Tỏ là ba thì mình bà, năm bị lục tỏ cũng đây đây á, nè, cái làm. Ngồi dọn để đây với ăn mà này, mê ón luôn nè. Mà Bắc Kinh nè. Có say với. Mư này hăn phiếu cắm khả khải. Hăn đi đỏ cắm là tu hăng. Năng ngừa thì mê ọ rằng cầu hú đây mình bàn căng đới cốc đừng cái mà. Ngoài hương thì lúng bằng hương, hương lùng hương bướng báng pha. Mưa này là mi kỳ lâu lá kỳ chả. Hư tê lù làn mi sửa hư tê. Tê là pa vi khăn là tê tông bờ. Pa lê, giao bầy sửa pa liền khăn. Mộc gia tê đê kinh, kinh rất túi mưa sửa sang. Phiếu năng thua la tiêu cũng căng la nung. Giao bầy sửa thịt đường để sửa đê người đô mà đào. Giao bầy áo mơ cũng khăn. Của phạt cần kinh ngân ba là bà bình trên trang mang trên nền. Trên lại pa ma lại tuổi nhân ma mất nhớ là. Kho cho cô đến nó lúc bạc bắn có nó đòi. Người cần ăn văn cần ăn thon trình kiến hoàng chính linh. Tê thiêu, tê tủ sư mưa tu thế lòng trọng. Mưa đừng gắn lâm ăn, chip văn thá văn ngừng. Văn này tê mưa tê đi vui phẳng, tê đốc trọng vui phẳng, tê đốc ăn. Lưu yêu cú chủ quần của ta tủ sư. Đi liêu khổ hú, tê hang khổ vàng. Lư hang tê pít hang phai, hang bầu hang giang, phá hang cắp. Ngôi quang lê hang, khai là hang dư hang. Ngôi cà nư là qua hang, về nấy. Cốc, xô rượu thành, với nây ngôi, pân, tê. Ca chiều ca hiến hiến bản. Ca chiều ca hiến hiến bản. Mưa nây hăn phiếu cặp ca khai phiếu. Bia đỏ, bia đỏ căm, là tu hăng. Chứ thế đi, là xưa thọ như thế. Ca chiều ca hiến hiến quan về sắp bơ thế tới mưa sửa sang. Khen dai sắp lô hòa, khen xa sắp lô, sắp tin chứa đông hiến. Tin chiêng đông thang gắn chân đắp đang, chăng đắp thiếu lặng. Tô sư tê ca chiều ca hiến kiên quan. Giao bầy của bác cân kinh ngân vàng bạc kinh trên trang, trên nến, trên lai pá ma lai tuồng. Hãy nhân ma bốn đứa hàng. Ca chiều ca hiến hiến bản theo ngựa tu sử ngựa tu thế lập tâm mưa ngăn cấp an. Độc kia ăn mùa thu độc kia chấm đại kỳ độc kia ăn khao bình độc kia chấm khao sắc. Đúng, vừa tây nhiều cũng, khao sắc đôi chào cũng còn bình 15 đại tướng sao khao sắc đôi chào 15 đại tướng cả. Đôi nhiều cũng chung quân phủ ta tổ sư lê lang. Ngoài chiêm chức ngoài về nà, tổ sư ngoài chiêm cha ngoài về lăng. Ngoi tê a cà nơ păn tổ sư mưa đĩa, cà nơ mưa pháp kê lia mưa sửa. Cứ tê ghê la na. Ngoi tê ghê la, qua la cứ tê. Đang la cứ qua cứ hăng la bế nây, ngoi hăng pháp kê phổ mê tổ sư gang. Chư tê pháp ba cứ tê đi lăng. Tổ sư pháp tê. Thành pháp minh. Pháp công là Pháp bảo. Tổ sư ngựa địa cưng tây, người cầm theo binh mã cưng tây lục nam tiền. Sửa pha tây pháp kê tổ sư yang. Tây song lộc tăng lăng ọc cầu giao pây sửa phít tuần đen sửa đen hương đào. Giao pây là khen dai sắp nổ hoa, khen xa sắp nổ ngân. Tây soi tin sửa lông piêng, soi tin sửa lông tăng. Ngân tiền theo đất đang, ngân trang đất theo làng. Thúc theo lăng thua lá theo cũng căng là nung. Nhật mai theo tủ sư liếng tu thể đẹp trong điều đương đàn lông an. Lư yau trung quân phủ ta tủ sư. Ngư nặng giang ngư thể ngồi. Bia khô lông lông cũng khả khả hình là. Tu hàng cốc sô cũng lông hiệu thành na mấy lệ khổng bằng ta tai đang năm tòng công. Công ta tai đang hò. Sửa pha hư tệ công tai á tệ hi tăng yang. Phong mư ốc tăng công tai mê ón lông yơ. Đang na cưng giang công tai á, đang mê ón lông yơ. Cưng tê giang mê sửa pha điện khăn mốc giang. Đang công mà nèo tận mê. Công tai mê lông yơ. Là công tai sắp nô hoa sắp nô. Xoay tính chữ lông tiền tính chiang lông khăn. Ngân trên thiếu đá đang uẩn trăng đất thiếu lăng. Chúa lăng là thiếu cung căng lăng. Nhật mái thiếu tụ sư mà thúc thể cấp trong mưa đừng gần lăng. Ở trung quân phủ ta là tụ sư. Cân ư cư phân tụ sư mưa đĩa phóc kê đĩa mưa xưa phân kỳ ốc tóc nong ta. Nà mà nong trời ngoái lương lông húa bạn ma quấy trò. Lông húa pò ma quấy đón hàng. Tổ sư mưa đĩa phóc kê đĩa mưa xưa. Tê sắp âu wa cư tê hàng. Ngân trên khâu pây dư tê hàng. Giao pây bùa bát cân ngân lăng lăng. Kim chiên trang lăng chiên đến lăng. Tê khâu pây gói tưng mơ tê làm sặc tơ đây dư âu. Dư âu lâu đăng trà, dư âu lâu là đăng ký ăn. Dư âu của yên ý lá pây tàng, giờ của yên nam pây con nam. Dư âu là cư tê là cư. Chư phết lâu ngào tháo lâu xăm cắn lâu phất dư âu lâu khôm phất tiên quan lâu khôm ban tiên phát. Dư âu lâu khôm phất tiên na quan lâu phất tiên na dư tê bùa lâu khôm phất tiên tê. Dư ngà lâu khôm phất tiên bùa. Dư âu u tê di la en nhạc cương cương kinh đào nơ căm sao bao ma hùng cha. Nơ căm pây ma na châu à châu dư âu u tê di. Cô sa thách thánh bông cổ thánh bông má khóa nang. Dư âu na cô nao mê tụt ma cô nao ma giúp an cô đừng còn tóm đọc. Giao cô đục bọc kỳ tên cô đôi bên ký số an. Dư âu cô bức mực điện kim cô bức bí điện tao cô lao cô bức bảo kim cương. Dư âu mặn hương thêm mặn lòng. Dư âu cô phít pê chộp mà cô phái cùng sụp đinh cô phít lông sinh pê sông ma. Dư âu cô hào á hào quang. Cô phít chiêu nam cô hàng chiếu cá cô. Dư âu cô tê yam. Bưng cô lục hương tóm đọc lục bọc ký tên đôi bên ký số an. Dư âu cô tê ghi thông. Tê la pháp đồng thông gần pháp ca tê pháp ký an. Dư âu nụ cung kim cúc tiêu chia cung tùy hoa trên đùm nâu. Dư âu sửa khâu nâu hấu cha. Dư âu sửa tam hoa ma nâu. Dư âu la cư tê ghi la ngang. Chư la cư tê trông chiêng cỡ phát. Dư âu la tê trông chiêng cỡ đông hông. bên chuông, hảư rương mưa bên ân, bên ân ư cương, hảư chuông mưa ư thơ. Sư bân tin thuần. Sư au pha đan đông thơn, pha đan đông thơn, sư au đan đông mưa quyết trong, sư au gầy ba gương mưa quyết an na. Sư au cung tê ghi la, cái co sân lầm trong, sư cung phương châu. Mu măn tự trong, mu mong tự than. Sư au cung tê ghi la. Tàu la rửa bít tụ sư pay mương rửa bít rửa bít pay ban. Cua pác cân kim ngân vàng bạc, xiên trang vàng xiên nên. Trên lấy ba má lấy tua, trên má bốn đứa hàng. Sư au la sư tê đi căn la. Mưa rau mưa tê cắt rau cắt mưa tê tê. Sư au gô đi căn song bọc mưa đa song song tha mưa hắc. Biết mai tô sư mưa khắp kia mưa hắc qua na đa qua song. Mưa cô mưa cô sư đo có mưa cân sư song. Cắt tiên sam phăn mà hả phăn pinh sam phăn pinh phăn pinh keo. Pinh tê cọp pay ya cốc mày quan sương mương ngô đào. Cọp pay ghi la cốc mày sung pong ngọc yan cốc mày quan lan san pong cốc mày con tùng. Tùng chan tùng pay la cốc. La cốc mày quan sương mương ngô đào, cốc mày quan lắc tắc quan ông. Cọp pay ghi ngọc na ma ngọc tùng cà lứt la quan. Quan ngọc tùng sương mương phóc kê đi sương sương. Cũng cần là cái ngọc ngài ngọc tùng cô ngài sanh. Cha đan lốc ngăn khâu cha lốc ngăn mốc mếc đồng ra. Quay, quay, quay. Chắc đi một xa lốc ma đồng quay. Hả? Đồng quay, đồng kia, đồng kia, đồng bắc kia, đồng ra. Bắc kia đi hào quang. Xong.